Neutanyong lé ayah nyang teungeut nyan lumpoe. Nyoe keunyoe bimbang. Nyoe treuk beulagak keusimpulan nyang akan tacok lah. Tanyong lé ayah bak lôn. Poh padub tajak u Kuman Tanjong lam teungeut? Neupeugah lé ureuëng nyoe 3 ho. 3 ho nyan poh padub nyan biasa peurtanyaan nyan. Mantong lagée that peurtanyaan. Sabab 3 ho, 3 ho geutanyoe. Lagée biasa. Tajak bak awai karena le that ho tajak mantong. Gét. Bék le that tamé mantong saboh mantong. Keupeue mantong le that? Hana ramé teuh tajak. 14 droe sagai. Kheun nyan, 14 droe sagai. Neuseuôt lé Bang Fitriadi bendahara. Tapi meunyoe teukeudi 14 droe, ya, hana le saboh mantong. Kan Nabi ya geumé mantong droe. Nyan duek bak Abu Salam, Nabi ya geumé mantong droe. Meunyoe dua boh mantong, lôn teuôt lôn, meunyoe dua boh mantong le. Meunyoe 14 droe dua boh mantong le, berarti taduek tujoh-tujoh. Preuek teukeujot, lôn ngieng jeuem poh 11, hampai lé suasana lôn treun u yup. Lôn duek lôn jieb kupi nan lôn preh 3 ho lah. Beurangkat. Nyang mantong lôn peuet droe. Abang Muzamil na geuikot. Nyang mantong Abang Muzamil peuet droe. Nyang teumé mantong ayah. Lam mantong BMU phon dua droe. Dua nurun droe, lhée. Lhée. Lhée droe. Berarti lapan, lapan. Tamah lhée, 11. Trok u Kuman Tanjong, awak BMU Kuman Tanjong dua droe, 13. Watée nyan hana that lôn peureumeun. Teungoh acara penyerahan, teuingat lôn keulayi. Kok bisa ayah geupeugah 14, padahai teuk kubileueng ilôn ureuëng 13? Dah hana teuingat lôn bi. Keupulan-keupulan ka keuh meunan ju keudeh. Malam, dua malam nyang ka u likot nyan, kon malam nyan cit, karena lôn hana lôn woe, acara pengajian di Pidie, lôn duek-duek ngon BMU Pidie. Lôn cerita tanyoe, neujaweueb lé Teungku Muh, pengurus Pidie, pengurus BMU Pidie, na biya 14. Man 13 aku teuk kubileueng. Ayah tuan bileueng droeneuh. Ah, kuklik. Berarti nyan 14 droe. 14. Keujeuet lôn ya, ya galak lôn dalam bah.